U MLA ka Jowai hawa wan pynhap pyrda ya ka first six-a-side football tournament wa pynman da ka Turf Titan ha madan Charlton Arena, Mawlyngkat, Jowai, ha ka 5 tarik uni u bnai, da pynbna paidbah u ya u surok thymme neibynta ka chnong Salaroh. Uni u surok toh neibynta kitu kiwa sah haibynta ka chnong kiwa em rap chatre, ki wym pu em lait surok, heiwa ka sorkar da buh ka ya ka poisa kawa 3 klur 61 lak neibynta uni u surok. Chooh chooh da pynbna u leh wa ya u surok wa lai na Yingkieñ Myntdu u mih cha lad Kiang Nangbah Government College, wa neibynta uni leh da yoh poisa yow chna pynmiat noh o yow suk ka lai ka wan. Ynne ka sngi ngam kwah de u pynjrong ya i klam yong nga. Hynrei chwa u chong o, kwah u pyntip khamtam da wan ha ka chnong Salaroh. Tæ kwah u khana ya ki nongchong chnong khamtam ya kitai ki nongchong chnong kiwa chong chaitai chatre yong chaitai cha wah chaitai, wym pu em u lait surok. Sñiaw kmen u khana ya phi wa toh neiliang yong ka sorkar da dep pynlait ko ya ka sanction kawa 3 klur 61 lak neibynta wow pynchna ya utai u surok chaitai cha wah. Wow pynlait ya kitai ki longyung kiwa kamwa man kattæ ym pu em u lait u surok ka luti ki syngkeiñ. Tæ kamjooh leh ya u surok utai u bypass nadooh na Lad College wow connect chadooh ka Yingkieñ Myntdu, ya kani leh da yoh sanction i neibynta wow pynmiat pynbha ya uni u surok yow suk ka lai ka wan.